Bii n maŋ na lampoo naati, n na lampoo be jaamaŋo. N na lampoo be jaamaŋo to. Jaamaŋo to. Jaamaŋo. Fenko, tafsiiroo ɲiŋ, yaa. I ye doolu le tamba? N na dindiŋolu le tamba. Thank you very much. We welcome the Secretary General. Thank you. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. N be Manjai Kunda bureau, bii tubaabu kaloo tili 10, May 2021, Kanifing Municipal Council, United Democratic Party la Manjai bureau. Thank you. Bii, we are witnessing a very, very important ceremony. Ɲiŋ beŋo a kummaayaa baa, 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 baata le. A beŋo buuɲaa warata, a kontaanoo warata Gambiyankoolu fee, bankudunkoolu fee, aniŋ bankoo la alifaa baa ɲiŋ fee. N be temboo meŋ to, United Democratic Party la Secretary General Alhaji Ousainou ANM Darboe, ali buloo kosi a ye, round of applause. A faŋo fele, a dunta naŋ, a be n fee jaŋ. N be meŋ ke la, ŋa salaatu ala nabi taa, ŋa naa bula kuwolu kono. Bisimilla, salaatu ala nabi. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا مولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Ŋa a fulanjaŋ, ɲiŋ bankoo la kayiroo, n na dimbaayaa la tankoo, bankoo la tankoo, alifaalu niŋ maalu bee la tankoo. Bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا مولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Ŋa a sabanjaŋ, duwaa meŋ be bankoo kaŋ, jaamaŋolu to, duniyaa daa wo daa, Gambia daa wo daa, wo le mu ka duwaa Alhaji Ousainou A&M Darboe ye, simaa niŋ jatekendeyaa fo niŋ a ka taa daameŋ, niŋ a ye futa jee 2021, ŋa a samba State House, a ɲiŋ bankoo mara, mara kuu ɲimmaa la. Bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا مولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Karafa le, karafa. Ousmane Sarr, can you come? N lafita, n be sunkaroo le kono. Ali ye a loŋ Alifaa buuɲaaliŋ fele be siiriŋ. Waatoo ɲiŋ n lafita le ŋa a sutiyandi, detoo keta. Saloo sutiyaata, saloo la kuwolu siyaata. Wo kamma la moo bee si tenkuŋ, maakaŋolu si dooyaa domandiŋ. N naata meŋ na, cérémonie lem, meŋ ye a loŋ ko yitandi ɲimmaa le mu, nuŋ Alhaji Ousainou niŋ a la alifaalu, i ɲanta kuwo bee kalamuta la a ɲaama, i ye a je a ɲaama. Wo kamma la pour ka a sutiyandi doroŋ, ŋa n lamoyi kende kende ke proceedings ɲiŋ bi taa ɲaameŋ. N te kannasoori faŋo ke la faŋ, bari n be domandiŋ yitandi la maniyakaŋo to, ŋa naa labaŋ sulaa kaŋo la domandiŋ, ŋa naa alifaalu kumandi, campaign manager ye a yitandi ɲaameŋ, karafa. Your Excellency, Party Leader and Secretary General of the United Democratic Party, Alhaji Ousainou A&M Darboe, n be siyo meŋ to jaŋ bii, Ala tentu siyo le mu, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia diŋolu le mennu ye a loŋ ko, i wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, i be i la politikoo taamandi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. I be i la politikoo taamandi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, Your Excellency. Wo le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, bee ye a loŋ ne ɲiŋ bankoo be taama kaŋ politikoo la ɲaameŋ. Meŋ be keriŋ wo lem biriŋ n bota 2016, kuwolu tarata keriŋ ne, politikoo be taama kaŋ, patiyolu bee be taama kaŋ. Bari bundaalu naata naa finti ka a fo meŋ ye civil society organizations, aniŋ kafoolu mennu ye a loŋ ko i ye politique ŋaniyolu le faasaa. Wo kamma la kafu tarata jee, i ka a fo meŋ ye Gambia for 5 Years and Peace Building. Gambia for 5 Years and Peace Building. Wo le moolu mennu ye a loŋ ko i ye ŋaniya kuwo meŋ soto, wo le mu pour Adama Barrow si sanji 5 ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kayiroo kono aniŋ i si a la kuwo topatoo noo ɲaameŋ, pour a ye sanji 5 ke jaŋ. Niŋ kuma a la politique ŋaniyo, wolu ye wo le sika fondinkeelu lem pour ka a samba a ye. Wo moolu la kuntoŋ ka baa, i la ɲaatoŋ ka baa, Your Excellency. Meŋ ye a loŋ ko wo le marata i la kuwo bee la. Aniŋ moo bee benta raajoolu to jaŋ, a diyaamuta duniyaa bee ye a moyi, a ye ŋaniya kuwo meŋ soto Adama Barrow ye aniŋ Gambia ye. Wo le mu Abdul Williams ti, a si wuli moolu si a je, a si buloo kosi a ye. Ɲiŋ ne mu Abdul Williams. Ate le mu Gambia for 5 Years and Peace Building i la Assistant Secretary General. Ate le fanaŋ mu Secretary General, Your Excellency, for Women Platform Network. Abdul le mu Secretary General for Women Platform Network. Ate le fanaŋ mu Secretary General for, ate le mu Gambia Transport Union la head ti, meŋ ye a loŋ ko itelu le manta accidents and claim la. Ate Abdul Aziz William. Woto moo le meŋ ye a loŋ ko Abdul Williams a ye bundaa jamaa le mara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Gambia for 5 Years and Peace Building, ate le mu i la Assistant Secretary General ti. Ate le fanaŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko a marata ɲiŋ bundaa doolu bee la. Moo fula le, m be doolu fanaŋ introduce. Niŋ wo bota jee, aniŋ meŋ be siloo kaŋ, itolu mennu ye executive o ɲiŋ ɲaatonkayaa, wo le mu Omar Sanyang. A fanaŋ si wuli ali se a je. Omar Sanyang, ate le mu president, National Youth President, Gambia for 5 Years and Peace Building. Ɲiŋ ne National Youth President, Gambia for 5 Years and Peace Building. Ate le fanaŋ Managing Director, Kangabonga Tours and Adventures. Ate le mu wo la managing director ti. Wo kamma la m be meŋ ke la doroŋ, n te kumoo jamfandi la baake, alifaalu mennu be jaŋ, m be i too fo la ali ye doroŋ ali ye a loŋ, party leader be siiriŋ aniŋ deputy party leader, Ajaratu Yamseka Bai, ali ye buloo kosi a ye. N na alifaa baa be jaŋ, meŋ keta Mister Mbemba Tambadou ti, senior citizen of this country, Mbemba Tambadou, former ambassador for that matter. N na alifaa baa be jaŋ, meŋ keta Honorable Sidat Jobe, Your Excellency, former ambassador. Ŋa moo fanaŋ soto jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Abdou Njie, Njie yo Njie, Almanso Manene, ali ye a fanaŋ loŋ ne. Ŋa moo soto jaŋ fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Alhaji Ousainou Nambai Fallow ti. Bari saayiŋ there is a battalion meŋ ye a loŋ ko is created by Alhaji Ousainou. Wo battalion a la commando, wo le Honorable Mamadou Sabally, Sabally Satako, ate le mu the commander, the battalion commando of that battalion, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu kafuɲooma ka i samba naŋ United Democratic Party. Wo kamma la m be meŋ ke la doroŋ, party leader la hawujoo kamma aniŋ kuwolu keeɲaa, n na dipitewo be jaŋ, Sainey Touray, a fanaŋ be jaŋ ne, Honorable Sainey Touray, ŋa a miira a funtita le. Madi Ceesay be jaŋ, Honorable Madi Ceesay, Serekunda West, a fanaŋ be jaŋ. Comme ali ye a loŋ ɲaameŋ, n ka kuwo sutiyandi, Alhaji Ousainou, ali ye a loŋ, fondinkeelu le be a kooma pour ka kafu ɲoo ma, pour ka ɲiŋ bankoo ka a bondi. Bari Gambiyankoolu be siloo je le. Wo le ye a tinna ali ye a je ko groupoolu be keeriŋ, a maŋ ke fatanfansi ti. Waatoo doo ali si a je Lord Mayor finti a be bankoo yaayi la. Ali si a je Team Regulo finti be bankoo yaayi la. Ali si a je Karafa Sonko finti aniŋ Bibi Dabo ɲolu aniŋ Uncle Lopi ɲolu be bankoo yaayi la. Ali si a je Karim Touré finti a be bankoo yaayi la. Wo kamma la tiimoo doo be keeriŋ fanaŋ, i ka a fo meŋ Aja Binta Batabali Jabi Gassama and team. Wo tiimoo ɲiŋ, Honorable Lamin Mass, wo le mu team leader ti, a be jee le. N na commando baa be jaŋ, Ousainou a tolaa commando la, wo le mu commando general, Alhaji Momodou Sabally, Sabally Satako. Ate le wo tiimoo la commander ti. ML Diba be jaŋ, Old Badibu, ML Diba, wuli moolu ye i je baŋ. Ɲiŋ ne mu Momodou Lamin L Diba ti, Old Badibu, i be katoo meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, Alhaji Ousainou ye a je le. KMC la campaign manager be jaŋ, Fabakary, i si wuli moolu si i je. KMC la regional campaign manager, a be taaliyo jaŋ, a be faa la ye jaŋ, ŋa a sutiyandi. Saayiŋ m be meŋ ke la doroŋ, m be Abdul Williams kumandi la, pour a ye naa, a ye i la siloo dantee. Mbokk yi, ngeen baalal ma, dañ koo gàttal. Tey li tax ñu nekk fii mooy His Excellency Party Leader and Secretary General, Yàlla dafa dogal tey ñu am ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci mbootaay bu ñoo wax Gambia for Peace Building, Gambia for 5 Years and Peace Building. Mbootaay boobu ñépp xam nañ ko àdduna, West Africa, Gambia yépp xam nañ ko. Mooy ñoo xam ne ñoo dalaloon am Adama Barrow pour mu am fi 5 years. Daanaka jotee nañ ak nit ñi ci politique, ci waxtaan. Parce que ñoom lu ñu xalaatoon mooy ne mébét bu rafet la Adama am. Waaye Yàlla dogal Abdul Williams, boroom xam-xam la, civil society organisation la jiite, ba pare youth activist la. Bari na xam-xam torop. Mu dem ba time bu ñu toll nii, mu gis ne Adama Barrow du waaja, Adama Barrow du ko mun a yóbbu, Adama Barrow du mun a yóbbu Gambia fenn. Mu jël xalaati politique am ak ñu mu àndal nekk ci Gambia for 5 Years and Peace Building, seen senior executive bi, ñu ne tey seen political ambition jël nañ ko, ñu teg ko si loxo waiting President of the Republic, Alhaji Ousainou A&M Darboe ak United Democratic Party. Mu ngi ànd ak seen président bu mag bi, muy Omar Sanyang. Pour ñu gën koo gàttal, dinañ oo Abdou, moom ci boppam mu ñëw leeralal yoon bi. Thank you very much, Abdou. Bismillah. Abdul William Wilan. Am nañ Abdul Aziz Williams, du moomu, du kooku. Kii Abdul William la. Wilan, Wilan. Abdul Wilan. Waaye ñépp xam nañ ko. Sabally is well known. Everybody know who is this man. Yes. Hold this. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bala maa read li ma bind nii, dama njëkk a nuyoo. Maa ngi nuyu, di jiital nuyoo, di nuyu suma papa, di Honorable Ousainou Darboe, di nuyu the executive members of UDP, di nuyu the national executive members ak regional executive members yépp. Comme ni ko suñ naataango bu baax bi gaaralee rek, ci weeri koor lañ nekk, te waruñoo teg kilifa yi fii ci lu yàgg. Kontaan naa trop bi ma nekkee doomi réew, doon bàyyi xel suñ politique réew bu baax a baax. Ma decide gis ne nit koo xam ne danga ko nekk di taxaw pour mu jaar si yoon, su wàccee yoon bi nga toppa si gannaawam, toppa si yoonam, doo leen mujjee fenn. Looloo tax ma wecci suma loyalty ci nguuri Président Barrow. Man fii laa bokk, parce que musuma bokk benn political party. Wax naa ko du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Gambia ak lu politique bi bari yépp, amul benn political party bu ñoo mun a duga ñu fekk suma tur Abdou Wilane as a member of that party. Waaye tey, I am a member of the United Democracy Party. It is a great honor to stand here today, being it a privilege to address the gathering of honorable citizens. I appreciate the presence of the executive members of 3 Years Jotna. I appreciate the presence of the executive members of the United Democracy Party under the leadership of my father, the party leader, the Secretary General, and the presidential candidate for this honorable party. Thank you. And that is nobody other than Alhaji Ousainou Darboe. Thank you. I also recognized the presence of the information management team, and that's the media. Please permit me not to stand on the existing protocols. I am already overwhelmed by the level of attendance to the event of this peaceful reconciliation. It is another test to our democracy as a people and as a nation. We are not merely putting on uniforms. We are members of a team that has resolved not to stop what we are doing on social media until we get the Gambian state back to democracy and good governance. Thank you. What we are wearing is not uniforms that will be taken away tomorrow, but we are putting on uniforms that are trademarks that say we have to stand and start a good journey that has no ending on the cause of our people and our nation. Yes, sir. Thank you. The unification we call today is a turning point to all government leaders that we will never allow anybody to be a dictator or deny us our rights. The power of total authority belongs to the Almighty God and the people, and not one person or set or group. Thank you. The power belongs to the people. Today we have done something that has once again renewed my belief in the passing of Momodou Sabally. Sabally Sakako. And when I look at you, Mr. Sabally, you are a type of person with qualities and colorful ideas. In fact, you are the main mind behind all this. Wow. Thank you. All of you sitting here, one way or the other, we have worked together. Some criticize us. Our families, our wives, our friends has been complaining that we spend most of our time on our phones, on our gadgets. Our friends has vexed that we no longer have their time, but I think we have saved the leadership of our nation, our book, and the Gambian constitution to the path of peace. Thank you. It is noteworthy that we did not pursue anybody to support this movement, but all thanks will go back to Momodou Sabally. Thank you. He is the one who opens the corridors for us to come on board. We have the belief that we should not allow anybody to divide and rule us as Gambians. Being here today has given us the reason to love and respect you more. And I'm saying this because people have started accusing us that we have been given monies to make this move. It's all lies. Nobody has ever pursued me with money of any kind. Nobody has ever given me anything. Why should I take money to do a service to a place where I belong to? I belong to the UDP. Thank you. Thank you. I came on board because I was with the belief that we all should give the Gambia, our motherland, the best of the futures. We can actually do this together. So you and I are here today because we have the belief that together we can move. Yes, together we can move, and we shall move. Yeah, together we can. Thank you. In conclusion, I would just want to make a quote, if my dad will allow me. Yes, of course. We have those who says that they are going to correct their mistakes they make. We agree with them. They says they have committed some mistakes and they will rectify themselves. We agree with them. If you have made a mistake in the past, it is high time you progressed, that you correct the error and move forward. Failure to which we shall call it deliberate. Yeah, of course. We are put to Adama Barrow to rectify his mistake because he was on a contract. And the contract mandate was 3 years. We support him at least to fulfill the constitutional requirements. But yet still he's paying a deaf ears. I think if he was wise enough, when his 5 years elapsed, he should just pack and leave and give chance to others. I will quote a short quote that I read from a book written by Nelson Mandela, and the title of the book is Long Walk to Freedom. Long Walk. And I quote, Nelson Mandela says, "The first thing is to be honest with yourself. You can never have any impact in society if you have not changed yourself. And one of the most important weapons in changing yourself is to recognize to be at peace with everyone on earth, one peace. In the course of pursuing for equality, we must look upon our country as in which citizens, regardless of race, gender, creed, share equal political rights and opportunities for development. We do so with great gratitude. Thousands of thousands of people who materially or morally support our struggle for peace and freedom and justice. As one time a convict, I was very lucky to be in the company of my father and with great gentlemen. From the UDP. Many of them are more qualified, more talented than I am. But during that time, I was taught to become a very good citizen. And I will remind my dad of one of his quotations. One day he whispered in my ears and tell me, "My son." I say, "Yes, Daddy." He told me that, "Do you know that in this life, the service you render towards humanity shall always be in line with your prosperity?" End of quote. I have enriched myself with those words of wisdom, and I think it is a guidance to every one of us here that we should sacrifice and render service to our community. So shall be, it will be in line with our prosperity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Li ma doon wax rek, dama ko bugg a tënk si kàllaama Wolof si lu gàtt. Man maa ngi tudd Abdou Wilane. Maay Assistant Secretary General Gambia for 5 Years and Peace Building. Maay Secretary General Development Platform Network. Development Platform Network mbootaay la bu taxaw pour saytu kaso gi, di xool ndax nit ñi niñ fa nee enu na maana ndax enuwut maana. Maa nekk Secretary General Women Empowerment for Excellence. Man it, activiste la. Gambia General Transport Union laay liggéey foofu tamit. Man leen ciral dénk ma bunti accidents. Maa amee foofu ak claim su fekkee ne dañu yàqal ñu war ñoo fay. Rafetlu naa ndaje bi torop, parce que Wolof daf ne réeroo amut, ñàkk a waxtaan moo am. Kontaan naa torop bu ma fi amee suma ay naataango yi nga xam ne ñoo nekkoon ci boori 3 years jot na bi, doon fàttaliku président Barrow ne ko gor si baatam. Ñu ñëwoon wan ne ko, gannaaw dañ la dénka, toogal ñu 5 at. Waaye man ma ne, sooy teg nit si yoon, muy kaw tali bi, nga eb ma sa moto ñuy daw si kaw tali bi, ñu dem ba mu yàgg nga wàcca tali bi, man de dama laa wax taxawal nga wàccee ma, parce que man kuy daw si kaw tali bi laay ànda. Si gàttal rek, man déclaré naa suma boppa ne man tey UDP laa, te UDP laa forever. Musuma bokka benn political party. Amul benn political party boo leen a mun a dugga Gambia fii, ngeen gis fa turi Abdou Wilane as a member. UDP is the first. Lu tax ma wax loolu, xëy na ñu bari xamuñ woon lan moo doon xew. Man UDP laa bokk, te kenn bribe ma pour ma ñëw UDP. Man dama gëm ne fu ma bokk, waruñ maa jox xaalis pour ma dem liggéeyee foofu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Thank you very much, Mr. Wilane. Go and build the party. Thank you very much, Mr. Wilane. Thank you very much, Mr. Wilane. Abdou Wilane. Jërëjëf waay Abdou. Def nga li nga war a def. Gàcce ngalaama. Li nga wax leer na. Youth activist nga ak place yu nga liggéey, nekk doomi réew bu baax. Musuloo bokk benn parti. Da nga doon dooleel loo xam ne gis nga ne àndut ak yoon, nga jóge fa toppa loo xam ne moo ànd ak yoon. Tey mooy United Democratic Party. Lu ñoo def rek mooy dinañ oo Mr Omar Sanyang, Sanyang Loban Jatafa Koring, moom mooy National President, Gambia for 5 Years and Peace Building. Mr Sanyang, you are welcome. Bismillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam. M be ali bee kontoŋ na ali toolu la, aniŋ ali kontoŋolu la. M be kontondiroo foloo la the president in waiting, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. M be kontondiroo samba la Mister Sabally kaŋ, because a meeta n nooma baake ɲiŋ kuwo la. A meeta n nooma puru ka a je ko, a ka tu ɲiŋ fo la n tuloo kono waati waati niŋ a ye n kumandi ko, m maŋ lafi moo ka fondinkewolu taa ka i dookundi, ka i ke dookuu jooraŋo ti. Niŋ i pareeta dookuwo ɲiŋ na, i ye i landi. A ka tara wo fo la n ɲe waati waati niŋ a ye n kumandi. N ko a ye ko, bari m be temboo meŋ to saayiŋ, ntolu fanalu bi naŋ miira la le, m be kuwolu ɲinnu ke la ɲaadii le. Because muŋ ne keta, Gambia for 5 Years and Peace Building maŋ ke politique kafu ti. Gambia for 5 Years and Peace Building is apolitical. A maŋ ke politique kafu ti. Kafoo le meŋ ye a loŋ ko loota le puru ka kayiroo sabatindi bankoo kaŋ. Wo le ye ntolu londi. Bari ɲiŋ moolu naata muŋ ne ke ntolu la? I naata ɲiŋ Gambia for 5 Years and Peace Building taa le, itolu lafita a ke la m bulu politique party ti. Ka a ke faŋ kotoo ti. Ntolu naata a je ko, wo maŋ ke kuu ti, kuwo meŋ ye a loŋ ko, wo le mu daliiloo ɲiŋ ti, wo le ye a tinna ntolu loota ɲiŋ na. Because biriŋ 3 years jot na wulita, n ko, baawo ko constitutiono ye a yitandi le ko, president si taa noo presidentyaa la fo sanji 5. N ko niŋ i ko i be a forcer la puru a ye jii, a si fitinoo wulindi noo bankoo kaŋ, ɲiŋ ne ye ntolu wulindi. N ko, m maŋ lafi fitinoo la, n lafita kayiroo aniŋ tenkuŋo bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ye Gambia for 5 Years and Peace Building wulindi. Marie Sock naata naa peace conference kumandi ntolu Gambia for 5 Years aniŋ 3 years jot na la executiveolu. Haji Suwane be jee le, Abdou Sonko, Mister Sonko aniŋ other i la executive membersolu be jee, wo that meetingo ɲiŋ to le. Sonko, m be i kontoŋ na. So, wo luŋ peace conferenceo ɲiŋ a diyaata baake, n kacaata jee, ka a je ko ntolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋolu ti, ntolu le mu Gambia diŋolu ti. M maŋ feŋ soto niŋ a maŋ ke Gambia ti. N naata kacaa ke jee, n sonta ko, itolu be i la meŋ ke kaŋ, i si a ke noo le aniŋ kayiroo kono, fitina te ke la. Baawo bankoo, wo mu i fanalu la ɲantoo le ti. Ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma, n fanalu ko, m be finti la le, meŋ be keeriŋ, niŋ itolu ye a ke, ntolu fanalu be finti la puru ka a je ko, puru sanji 5 presidento ye tambi wo la. Bari biriŋ wo keta, ntolu naata naa problème baa soto, ŋa a miira a maŋ moo kumpa jaŋ, n na presidento meŋ keta Ajaratu Nafi Sonko, Abdou Wilane a la musoo le mu. Wo musoo ɲiŋ naata kuuraŋ jawu baa soto jaŋ, n taata n ko musoo ɲiŋ maŋ kendeyaa de, presidento faŋo. I ko i be a samba la Sénégal le puru a ye taa jaaraloo la. Wo jaaraloo ɲiŋ maŋ naa ke noo fo luŋo meŋ ye a loŋ ko musoo ɲiŋ ɲanta, comme teneŋ luŋo le ko itolu ɲanta ka musoo ɲiŋ samba Sénégal, dimanche luŋo musoo naata baŋ. A maŋ soŋ puru ka n kodoo dii n na. Baadee luŋo i naata jelu le sama naŋ jee, dalasi wiili 15. I ko i ye ɲiŋ ne sama naŋ puru i be saŋo kontoŋ na. N ko i ko ntolu maŋ suula ɲiŋ na, a kendoo biriŋ a be baluuriŋ n suulata kodoo la, n maŋ kodoo soto noo ali bulu, fo bii le ali be ɲiŋ samba la naŋ puru ka a fo ko puru musoo ye taa i jaara a faariŋo. Wo koolaa koteke, m be jee ntolu ko, musoo ɲiŋ bandiŋ koolaa, n ko n suulata puru maakoyiroo la, puru musoo ɲiŋ ye juloo le soto. Gambia for 5 Years and Peace Building na protest. Biriŋ n ɲanta National Solidarity March ke la jaŋ, a ye bitikoolu, a ye feŋ, bayoolu le taa, a ye a talaa moolu teema. Wo bayoolu jooɲaa, n taata puru n niŋ i ye sii ka kacaa wo la, duusaanoo wulita, a ko n ɲe ko, ntolu ŋa miliyoŋ 6 le dii atolu la, ntolu maŋ taa kodi dii la, ntolu maŋ taa kodi dii la puru ka a fo ko m be ɲiŋ juloo joo la meŋ. N ko ali ye miliyoŋ 6 dii jumaalu le la? Kaatuŋ ali ye ntolu la ɲiŋ 5 years o faŋo, biriŋ luŋo ɲiŋ ntolu ko n ka naa Solidarity March la, ali ye task force le create, meŋ ye a loŋ ko, ali ye Maimuna Balde ɲolu le sama naŋ, ka wolu le dundi ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, puru wolu le keta task force ti, kodoo ɲiŋ dunta jumaa le bulu? N lafita i ye a yitandi ntolu la 5 years o executive o kono, kodoo diita mennu la. Kaatuŋ ntolu maŋ lafi niŋ saama, moo farindiri doo naata jaŋ ka taa sii commission o ɲaateŋ la, i ko 5 years le, i ko miliyoŋ 6 le dii la. N ko ntolu daa te wo. A ko n ye ko, ntolu meŋ be kuwo ɲiŋ kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu te wuli, ntolu te kodoo ɲiŋ joo la noo, because presidentoo maŋ kodoo soto pour a be ɲiŋ kodoo joo la ɲaameŋ. Bari meŋ be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu se meŋ fo noo, wo le mu ko, ŋa miliyoŋ 6 le dii ali la. N ko a ye ko nte be lafi la, i ye i buloo londi moo kaŋ, Gambia for 5 Years and executive memberolu kono, i ye miliyoŋ 6 dii meŋ na. Wo mu jumaa le ti? Ntolu maŋ wo je noo hani bii. Ntolu niŋ itolu siita, ŋa meeting jamaa le soto hani President Barrow faŋ. Adviser te keeriŋ meŋ maŋ nte loŋ, adviser te President Barrow bala meŋ maŋ nte loŋ. Bii laa la, i bee be kumboolu le, niŋ i be kuyaariŋ. Biriŋ nte ŋa n faŋ loŋ, fo ka naa bula bii la, n namina loo politique party ɲaatiŋo la, n ko political platform ko, nte mu ɲiŋ political party diŋo le ti. Bii le mu ŋa a declare ko, nte mu UDP diŋo le ti. Biriŋ ka bo bii la, fo janniŋ ila yawmi din. Ŋa n na party diyaa, ŋa a sabatindi le ko nte mu UDP le ti. United Democratic Party, nte mu wo le diŋo ti. Baawo niŋ n dunta ɲoo la n na forumolu faŋolu kono, ŋa kumoo fo, niŋ n fintita naŋ n diyaamuta, i ka a yitandi, i ka a fo n ye ne ko i mu UDP le ti. Niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, i ko i mu UDP le. N ko woto saayiŋ, UDP le be looriŋ tooɲaa kaŋ. Ali ŋa finti jaŋ ŋa taa ŋa sawu UDP woto. Baawo niŋ ite mu tooɲaa moo ti bankoo kaŋ doroŋ, i ye tooɲaa fo aniŋ faŋo moolu la, i ko i mu UDP le ti. Woto saayiŋ ali m bee ŋa bo jaŋ ŋa taa UDP. N naata ŋa kumoo ɲiŋ fo announce luŋo meŋ na kunuŋ, biriŋ n naata n niŋ Modou Sabally kaccaata, n ko a ye ko ntolu pareeta le pour ka a je ko ka naa la naŋ, ka naa sawu UDP, Gambia for 5 Years and Peace Building Executive. A ɲanta ke la moo saba le ti. Bari kuu koleyaa doolu naata naŋ, moo sabanjaŋo maŋ naa la noo. Meŋ keta n na vice president ti, meŋ keta Lamin Jammeh ti. A fanaŋ ɲanta tara jaŋ ne bii, bari koleyaa kuwo doo le ye a soto, wo le ye a tinna a maŋ naa la noo. So, Gambia for 5 Years and Peace Building teyita le. Fuufulewolu le tuta jee. Fuufulewolu, wolu le be jee. Nte meŋ be diyaamu kaŋ, nte le mu National Youth President wo ti, KMC. Bankoo bee tu, National Youth President. Biriŋ ŋa kuwo ɲiŋ fo n na groupoo ɲiŋ kono, n ko i ye ko, moo-wo-moo niŋ i be n kooma, i be n support kaŋ ne, n pareeta le, n be sawu la UDP. I ko n ye ko n bee be paree ne pour ka naa, bari bii, n lafita n naata ɲiŋ na la doroŋ pour sere ka a je ko n naata naŋ ne. Bari Gambia fondiŋkewo, moo-wo-moo niŋ meŋ ye a loŋ ko a bee be nte le kooma, a bee be sawu la n na UDP la. Jele-jele le be loo la ɲiŋ bundaa to jaŋ. Jele-jele le be loo la ɲiŋ bundaa to jaŋ. Thousands of thousands of youth, wolu le be naa la naŋ ka sawu naŋ, ka bo naŋ NPP ka naa la naŋ, ka naa UDP. Ŋa wo laahidoo taa le. Baawo a Barrow maŋ a noo, a te a noo la. Ntolu loota pour ka a je ko, pour a ye a noo. Bari a ye a yitandi n na le ko n maŋ a noo de, anduŋ n te a noo la fanaŋ. So wo kamma la, n be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa n daha, ŋa bo a nooma, ŋa taa dulaa to, dulaa meŋ si a noo, meŋ si a ke noo fanaŋ. Wo le mu jumaa ti? President in waiting, meŋ keta Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti, meŋ mu n faamaa ti. N be moo bee kontoŋ na, n be a fo la ali ye ala baraka. Sala ndo wontere fa koriŋ, wallahi. N ko n ko ali ye ko, wallahi, hani kabi Gambia maŋ tei, Gambia te tei la, Alhaji Ousainou kontaanita. Alhaji Ousainou ka meŋ fo, a ko niŋ a ka a ɲoŋolu je, wolu ka duŋ patiyo kono aniŋ i ye sutoora. Bari a ka fondinkewolu le je mennu ye a loŋ ko ka kafu ɲoo ma ka duŋ ɲiŋ patiyo kono, i jamaa, jamaa, jamaa faŋo la. Woto Abdou Wilane, i niŋ Omar Sanyang, ala baraka, ali welcome United Democratic Party. A ye meŋ fo ali ye a moyi le. Kuma kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ko a filita moo ma. Ali ŋa lamoyi domandiŋ. N ko, ali lamoyi. Ŋa a fo ali ye ne ko ceremony lem, ali lamoyi. N be meŋ ke la saayiŋ, wo le mu, n be Alhaji Ousainou Lambay Fallow, Ajabinta Batabali Jaabi Gassama la tiimoo la commando, Alhaji Ousainou la commando, UDP la commando, Talib Ahmed Bensouda teerima, Karafa Sonko teerima, United Democratic Party fondinkewo bee, i la jikoo, i teeri, wo le mu jumaa ti? Honorable Momodou Sabally, Sabally Satako, pour a ye naa, a ye kuwo keɲaa yitandi. Thank you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah. Assalamu alaikum, m be kafoo bee kontoŋ na. M be m baamaa fuloolu kontoŋ na, mennu ye m faamaa bula teema, the President in waiting, His Excellency Alhaji Ousainou Darboe. M be former foreign minister, former UN senior top staff, former ambassador, His Excellency Dr. Momodou Lamin Sidat Jobe, m faŋo la keebaa, m be a kontoŋ na. M be m faamaa kontoŋ na, Honorable Mbemba Tambadou, former minister, former ambassador, meŋ ye a loŋ ko m faŋo faamaa leŋ, a diŋolu wolu le nteerita, n niŋ wolu le kuluuta Lamin Saatewo kono, m be a fanaŋ kontoŋ na. M be Abdou Njie kontoŋ na, famous for now 3 years. Aji Yamu Ndaw Yabo, Your Excellency. Aji Yam Seka, Your Excellency, man maa ne dem leen tëdda ngeen nelaw, réew mi yéen a ko moom, man maa ko wax, man Modou Sabally, insha Allahu taala. Lu ma dégg si kaddu fii, si Abdou Wilane, si Omar Sanyang, man xawma lan laa fee waxati, man suma liggéey pare na. Military expeditions laa am rek. Suma military advisor si advice nañ Operation Leopard, démba dugga nañ si àll bi. Waaye next expedition Operation Octopus la. Koinatu Kartong. Yépp la ñoo spread. Operation Octopus nag mu tekki mooy li parti di da wax. Ganaar bu reepa di kibir kibiri, kilifa yi ñu tasaaroo nag, bàyyi ko si digga, fan la moo dem. Loolu mooy Operation Octopus. Maa ngi sant Yàlla bu baax, subhanahu wa ta'ala, si cër bi ma ndawi Gambia jox in every political party nag, including NPP. Barrow, yamfa te ye le, m maŋ lafi keloo ye baŋ juuna, by December, fondinkee wo fondinkee be koma, a bi naa, m be a buloo dii la His Excellency la, i faŋo faamaa, the Honorable Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, President in waiting. Gambia fondinkewo bee, m maŋ fuufulewo fo de. Kaatu ɲiŋ ko bota daame ko fuufulewolu bi jee le. A fuufulewo be daa wo daa, Adama Barrow a taa. Gambia fondinkewo, a barakariŋo, a karannaa, a mekeetiyo, meŋ la duwaa jaabita, wolu bee be duŋ na Ousainou Darboe la patiyo kono janniŋ December, insha Allahu taala. Abdou Wilane, maa ngi laa gërëm di la santa. The trust and confidence you've bestowed in me, I saw it some 5 years ago. Like you said, when we met in prison at Mile 2, the greatest university in the world. Yep. Omar Sanyang, m be i tentu la, m be i jayi la. These young people are among the tens of thousands of mentees I have in the Gambia, in Senegal, in Egypt, in Rwanda, in America, in England, all over the world, either directly or indirectly, and they trust my judgment. And wherever I go, I know the best and the brightest youths of this country will go there, and that is the home of His Excellency Alhaji Ousainou Darboe, the United Democratic Party. I don't have a doubt about it. Omar Sanyang niŋ Abdou Wilane, niŋ i meeta kacaa la le, Omar ye a fo ɲaameŋ. Nte buka moo forcer n na politikoo kono. N teeroolu be GDC le, be NPP, be PDOIS, n buka moo forcer, bari niŋ i ka kacaa le ŋa hadamayaa. Ɲiŋ nte ŋa i advice le i la 5 years. Kabiriŋ i ko i be a ke la, n ko i tana ti jee, constitution ye wo le ke, bari ŋa a ke kayiroo kono aniŋ tenkuŋo. I ko i niŋ 3 years be meeting la, n ko i ye ali taa ali ye a ke. I was your advisor. And I'm not afraid of saying it. Because you believed in something, and I'm not going to stop you from pursuing your path. Our collective interest is peace, security, development, human rights, freedom of expression and association. Ali lafita wo le la, UDP lafita wo le la, Abdou Njie lafita wo le la, jeeriɲaalu le fatata, kondante ye ali taa ali teema. So niŋ n taata fo, ali ko Barrow for 5 years, Barrow ye meŋ fo social contract 3 years lem. A ko a te a ke la noo, a ye daliiloo meŋ fo, meŋ kummaayaata daliiloolu bee to, a ko constitutiono maŋ paree. Baa constitutiono kummaayaata le de. Ɲiŋ fondinkewolu ko a ye haa saayiŋ m be i dandaŋ na for 5 years. Baawo constitutiono ye wo le fo. Barrow naata muŋ ne ke? Mister Mbye, ali be diyaamoo taa la le, nte be diyaamoo la, n buka lafi interruption la de. Kuu baa le be jaŋ bii. Gambia la taarikoo le be faliŋ na bii, aduŋ a caaboo be His Excellency Alhaji Ousainou Darboe le. Ɲiŋ dindiŋolu naata wo caaboo le dii a la. I ko constitutiono ko 5 years. Barrow naata wo constitutiono meŋ ye a loŋ ko, a ko wo maŋ paree, a te jii la noo 3 years. Adama Barrow ye wo le buruka baatilaŋ baataroo kaŋ. Constitutiono, i ko wo le ye a tinna i ko 5 years, wo constitutiono i ye a buruka, i ye dipitewolu saŋ, aniŋ i la fambuwaati dipitewolu, aniŋ naafikoolu, mennu ye a loŋ ko niŋ i ye tooɲaa je i te a fo la. So long as tooɲaa be UDP le bulu, i te soŋ na tooɲaa la. Niŋ i maŋ i keekuŋ a be doolu dundi la jahannama le, nte le ye a fo. Wo constitution o, Barrow ko fanaŋ, wo ye buruka tuma meŋ bankoo la naamu kodoo dalasi miliyoŋ 100, miliyoŋ 16, wo dapansita jee. Muŋ kamma? A ko 5 years maŋ kaaɲaŋ, a ko 10 years maŋ kaaɲaŋ, a ko 15 years. Omar Sanyang, ɲiŋ labaŋo niŋ ŋa i kumandi n ka a fo i ye ɲaadii le? Gambia for 15 years. Wo le keta. Gambia for 15 years. Ali ko 5 years. 5 years muŋ kamma constitution o. Ali ko ali lafita constitution o ye taama. A ye constitution o buruka ka taa ko sanji 15, a ɲanta wo le sii la. Kaatu ate le ye jatoo faa, moo maŋ a maakoyi, ragaluma kenn, su ma xeebee Yaya Jammeh moo gën a garaaw. Yaya Jammeh dafa génn fii, moo tax ngay wax loolu. Yow xam nga ko, Yaya Jammeh xam na la. Amuloo fit, liggéeyuloo fi dara. Ñu fi liggéey ñooy Aji Yam Secka, mooy Aji Yam Yabo, ñooy Femi Peters, mooy Abu Karamba Gassama, mooy Buba Samura, mooy Solo Kuruma, mooy suma papa, suma baay di Lang Marong. Yal na leen Yàlla yërëm te ñooñu ñoo liggéey. Ñooñu ñoo liggéey, Singul Ɲaasi moo liggéey. Hey, Adama Barrow, i ye ɲiŋ moolu la kewo le taa, i ye a buusi, i ye a dii i tanoo la. Sidi Njai bota Equatorial Guinea, a maŋ kari saba sii, i ye a dundi State House. Ali ye n na tiya tuŋo taa, ali ye a buusi tiya tiyo la. Ali be bo la ɲiŋ tiya tuŋo, ali be wo la kaŋ ne de. Kaatu ɲaama siifaa ka ali wali niŋ ŋa wo siisindi. Haa, Adama Barrow a be duu la le de, aduŋ i ye fiɲinkoo le je. I ye fiɲinkoo le je, dunoo maŋ naa. Ntolu be His Excellency le nooma, Honorable Alhaji Ousainou Darboe. N be luwaa le nooma, n be kayiroo le nooma, n ka kayiroo le fo, n ka kayiroo le baara, n te bo la wo to. Bari Adama Barrow, i si i la moolu yaamari fitinoo kuwo i ye a tu jee, i faŋo ye fitina kuwo i ye a bula. Kana saayaa kuu fo, kuu to meŋ ye a loŋ ko karte fayoo lem, luwaa le ye a tandi n na. Kana wo fo Adama Barrow. Kana wo Barrow, i la moo kalantaŋolu mennu be URR, mennu ye i la kodoo taa i ye a tapaleeyaa, i ko i ye URR bee be i bulu le, n taata ŋa i malundi. I ko nte ti taa URR, n ko i ye haaji te n bulu Gambisara, bari n be foloo la jee le. Aduŋ n maŋ lafi moo ye n dandaŋ. Moo wo moo ko i be n dandaŋ na Gambisara, kana n dandaŋ, n dammaa kaaɲanta le. Ntolu bota mansa kimantaŋ ne bala, ɲaani mansa. Ntolu, we are warriors. We are not afraid of. We are warriors. We will not be afraid of squirrels. We will not be afraid of squirrels. But Omar Sanyang, Abdou Wilane, I'm saying congratulations. Abdou Njie, Yanks Darboe, Haji Suwane, ali la brothers olu naata, i kafuta ali ma, kayiroo kaŋ, buuɲaa kaŋ, aniŋ horomoo, and I know you have embraced them. N lafita kayiroo le la. Abdou Wilane ye meŋ fo le, we the young people of this country are not going to allow any power-hungry person to divide us and rule us. It will never happen. Insha Allahu ta'ala. Abdou Wilane, Omar Sanyang, I know your potential. I know your following. I know you have tens of thousands of young people who are qualified to vote. I want to see them physically. Ali ye n na kumoo moyi le baŋ. Physically, n maŋ a fo voters card. Wo fondinkewolu ye finti, i ye naa loo Alhaji Ousainou Darboe ɲaato, i ye i la loyalty declare, ŋa taa December 4, ŋa kereŋolu bayi n na tiya tuŋo kaŋ. N be naa la, ali bee tentu la, n be jayi la. In short notice, we were able to fill this hall. It just shows ko Gambia kaŋ kiliŋ ne be jaŋ, lafita kayiroo le la, lafita laahidi timmandiwolu le la, lafita democracy le la. Sanji 10 kaaɲanta baa, constitution o ye wo le fo, i ye constitution o buruka, i ko 15 years. Fondinkewolu ye i buloo loki loki. Adama Barrow, tubaaboolu ko a word to the wise is enough. Abdou Wilane ye kumaŋ le fo jaŋ de. Omar Sanyang ye kumaŋ le fo jaŋ de. Adama Barrow, ŋa a loŋ saayiŋ State House, ali bee be siiriŋ, ali be jaŋ ne jiibee kaŋ. Aji Yam Secka be jaŋ ne de. Aji Yam Yabo be jaŋ ne de. Adama Barrow, i faa be jaŋ, n be daŋ na jaŋ de, i si i lamoyi la, n be ali tentu la, n be ali jayi la, ala baraka. Ali buloo kosi Honorable Momodou Sabally ye. Thank you. Wo le mu tooɲaa ti, Honorable Momodou Sabally. Your Excellency, campaign manager Kalifa Sonko, a ko a ye i daani protocol to. Abdou Njie bi jaŋ, just 1, 2 minutes doroŋ. A fanaŋ ye ɲinnu tentu, komiŋ Modou Sabally ye a fo ɲaameŋ, aniŋ Abdou, aniŋ Omar, they were kind of rivals, bari i maŋ foo ɲoo ko. So, wo le ye a tinna 3S jatu na, i la executive o be jaŋ, i la ɲaatonkoo be jaŋ, Abdou Njie. Your Excellency, campaign manager ko ŋa i daani, ŋa 3 minutes dii a la doroŋ, a fanaŋ ye tentuloo niŋ jayiroo ke. Abdou Njie, ali buloo kosi a ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M be naalaalu bee kontoŋ na. M be kontondiroo foloo la m faamaa la miŋ keta Ba Ousainou Darboe ti, aniŋ deputy party leader, aniŋ Aja Yam Seck, aniŋ Faamaa Tambadou, aniŋ doctor. M be n na luntaŋolu kontoŋ na, miŋ keta n faŋo siiɲoo ti, Abdou Wilane. N naa teema koridaa saba le bi jee. N lafita miŋ fo la Gambiyankoolu ye doroŋ, wo lemu ko Abdou ye a la laahidoo le timmandi. Biriŋ 3 years ko sanji 3, Abdou ko hani sanji 5. Bari sanji 5 banta, a ye laahidoo miŋ dii, a ye a timmandi le. A ye baroo fili jee, a muruta naŋ moolu kaŋ, a muruta naŋ bankoo kaŋ. Kono Abdou, i ye i la laahidoo le timmandi. Ntolu le korontota doroŋ, ŋa a miira i ka bankoo neenee le, bari yaara faŋ i buka bankoo neenee. Biriŋ n futata sanji 5 to, i ko Adama ye kontarakoo ɲiŋ danta jaŋ ne, nte be muru la bankoo la nafaa kaŋ. A baraka, Alamaa le joo. Anduŋ moo wo moo fanaŋ niŋ a ye a tara i ye karitee fayi Adama le, i be Adama bala, i si a loŋ ko ɲiŋ ne mu bankoo la nafaa ti, puru i niŋ Adama ye talaa sanji 5 la. Niŋ wo nte, m be a boyindi la daamiŋ, ŋaniŋolu le bi jee, ŋaniŋolu ka minnu ye musoo dii a la, i ye musoo buusi a bulu la, wo le mu Gambiya ti. A banta. M be moo bee tentu la, m be i jayi la, m be n toomaa kontoŋ na, ko ŋa a fo ɲaamiŋ. Moo bee ye a loŋ maakawo miŋ keta jaŋ 3 years aniŋ 5 years teema. N niŋ a la koridaa teema, koridaa saba le bi jee. Yes, sir. N nene maŋ waali. Alhamdulillah. Ŋa a loŋ ko, nte ŋa feŋ ne je, ate ye feŋ ne je, n na jeeriɲaalu fatata, bari kunuŋ suutoo ŋa miŋ fo a ye, n ko a ye ko, kiilaa la saayiboolu, i bee maŋ duŋ ɲoo la diinoo kono. Omar miŋ labanta duŋ na, a ye jamaalu le tara jee, a tambita i la le. Moo bee buka tooɲaa je ɲoo la. Bari jumaa le mu tooɲaa moo ti, tooɲaa suwo kuuta la ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a je doroŋ i ye soŋ a la. Woto Abdou, m be i niŋ i la naaɲoolu bee kontoŋ na, m be a fo la ali ye Gambiya fele, ali fele, ali ye ali kaŋo dii Gambiya la, ali ye ali kaŋo dii UDP la, ali be siiraŋ silaŋ moolu bee ko, Abdou ko a naata UDP la, a te labaŋ na. Bari nte ŋa miŋ fo i ye, n ko i ye ko, Abdou ko 5 years, a taata 5 years, a banta, a bota jee, woto UDP a be taa le fo janniŋ Ala be Gambiya ke la ɲaamiŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allo. Abdou Ndiaye, a baraka. Distinguished ladies and gentlemen, moolu be tenkuŋ baake. Ka ali lamoyi, Abdou William, i niŋ Omar, m be tembo meŋ to, m be party leader kumandi la, Secretary General of the United Democratic Party, flag bearer of the United Democratic Party, waiting President of the Republic of the Gambia, 2021 presidential elections, inshallah, on the 1st of December. Your Excellency, Alhaji Ousainou. Baba ko doo be juloo meŋ fee, jula baraka maa. Haa, jula banna, boro miŋ naa niŋ kaata miŋ na jula, jula makamba naa niŋ jula wasibaliyaa barika. Gambiya la luuluwo niŋ saloo. Thank you. Wala mu tooɲaa ti jula foro. Minute 2 dii n na. Auzu billahi. Auzu billahi mina shaytani rajim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sanko, ali lamoyi, please, déglu leen. Ak dégloo. Ali lamoyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Okay, sir, a little more, please, a little more. Ŋa a miira n na voice beteyaata le. N be Haji Yamundaw Seka, sorry, Haji Yamundaw Yabo, National President, Haji Yam Seka, Deputy Party Leader, former Ambassador Mohamed Lamin Sidat Jobe, former Deputy High Commissioner Bemba Tambadou, Bajen Kamara, Deputy Chairperson, KM Region, Campaign Manager, Mamadou Sabally, ko the main man behind this event. You cannot have any better description of you than that given by Mr. Willan about you. Abdou Willan, Omar Sanyang, aniŋ moo meŋ bee be maabeeriŋ jaŋ to, a buka diyaamu de, ali la katu moolu ye. M be ali bee kontoŋ na. Bii Gambia seewoota le bii. Bii maŋ ke UDP dammaŋ na seewoo ti, Gambia bee le seewoota bii. Niŋ 5 years for peace building and 2 years jot na, niŋ wolu siita kene kiliŋ, wo ye a yitandi ka a fo ko Gambia bee mu kaŋ kiliŋ ne ti, kuu nene maŋ fata, aduŋ bee ɲiŋ bankoo ɲiŋ, a la ɲaatotaa, bee wo le hami ɲiŋ bankoo ye. Bee ŋa kuu le je n laata meŋ na. Bee ŋa kuu le je n laata meŋ na. Doolu ko laahidoo, doolu ko tooɲaa laahidoo, bari luwaa fanaŋ ye meŋ fo. Ko bee ŋa bula n taa nooma, a kana ke fitina ti. Alhamdulillahi, ɲiŋ movement fuloolu bee, i bee ye i taa yita le bankoo kaŋ, duniyaa bee fanaŋ ye a seedeyaa. Ŋa Ala tentu ka a fo ko wo bee keta, fitina maŋ ke bankoo kaŋ. Bii, Mr. Willan Sanyang Koring, you are all welcome to the United Democratic Party. You have been able to join the United Democratic Party today because you share our values. We all share the same values. M bee the same aspirations ŋa wo le soto for this country. And certainly, that wo le keta the bond ti meŋ ye n siti ɲoo bala. And that bond, I think, will remain forever. Fo ŋa a je ɲiŋ bankoo ɲiŋ be a samba la daameŋ. Now, the 3-year jot na president bi jaŋ, Mr. Abdou Njie, let me recognize and appreciate your, recognize your presence and acknowledge your presence here. Ka a fo ko Baa Kawusu ye meŋ fo a la kutuboolu to, a la kabandoolu to ko, ali ŋa waali, bari ali n kana janjaŋ. N kana janjaŋ muumee kaŋ. Muŋ ne be n janjaŋ na? Acrimony. UDP maŋ acrimony, n ka n koo dii wo la le. Wo le ye a tinna all throughout, our political career. Ka meŋ preach is peace, non-violence, that every Gambian has a right to his or her opinion. Ko desiderata, i ye a fo ɲaameŋ, however foolish, stupid, that every man is entitled to his or her own opinion. And you cannot coerce anybody to espouse and embrace your views when he does not believe in them. That is why the leadership of the UDP has been very, very reticent, very careful of what we say about the peace building for 5 years. Because we believe that these are their views, and those views must be respected. We may disagree with them. And ŋa a miira ko, you have taken the right decision. You have taken the right decision to come and join the United Democratic Party. A decision meŋ ye a loŋ ka a fo ko will earn you a place in the history of this country. Because really, 5 years for peace building, joining the United Democratic Party is a major political decision meŋ ye a loŋ ka a fo ko cannot be ignored by people who will write the political history of this country. So you have earned in yourself a place in the history of this country. You are in fact earning a greater place because you are coming to join the rest of the patriotic Gambians who are going to usher in a new political dispensation, political dispensation meŋ ye a loŋ ka a fo ko will take into consideration, will take into account the views expressed by the majority of the Gambian people. So you are going to be part of the people who are going to usher in that political dispensation. And I'm particularly happy ka a fo ko Mr. William la joining with us here is sending message loud and clear to the Manding phobics ka a fo ko Mandinka phobia has no place in this country. You are demonstrating that United Democratic Party is constituted, is comprised of several tribes in this country. And those who are on the false track with their Manding phobic agenda, you have shamed them that this party is not a Mandinka party. And there are several others like you who do not belong to the Mandinka tribe, who have embraced United Democratic Party and working tirelessly day in, day out. Ajia M'Seka is a founding member of the United Democratic Party. Ajia Mundaw Yabo is a founding member of the Democratic Party. And I see other people in the crowd here who are non-Mandinkas, who have been founding members of this party. So your joining us today is really giving a lot of, I mean, credence to what we have always been saying. But let the detractors continue to paint us what we are not. And in fact, as they do so, I mean, they do not get the right image, because you cannot get, you know, the right faces when what we are doing is false. So, ŋa ali welcome to the United Democratic Party. Ko ɲiŋ bankoo, ntelu le taa mu. We own it together. The detractors, i be a fo la ka a fo ko i ye kodoolu dii i la, what United Democratic Party ye muŋ ne soto? We cannot guarantee you any contracts. We cannot guarantee you any employment in any place. So what do we have to? Your conscience, your belief in your country, your desire to uplift the conditions of ordinary Gambian people, wo le ye a tinna i naata ko join us. So that together, this great, I mean, crusade, we'll go through it. Wo le ye a tinna ali naata, niŋ i ye wolu faalu mafanaŋ, ali a fo i ye ko, atelu le dalita wolu la, so ali ye a miira ka a fo ko, ali ka wolu mennu soto nuŋ, ntelu fanaŋ mu wo character le ti. You are not men of that character. Yeah? After all, you decided to join that movement not because of any monetary, I mean, considerations. Ŋa believe le ka a fo ko ali ye a join le because you believe in the constitution of the Republic of the Gambia. And that belief is not ingrained in you because of money. Kodoo maŋ a kende. Yeah. So, ko ŋa a fo ɲaameŋ, we are welcoming you to United Democratic Party, but we still have a lot of work to do. Bii, there will be a lot of disinformation about you. Ali mu meŋ ti, ali maŋ ke meŋ ti, i be a bee le fo la ali ma. There will be a lot of, I mean, character assassinations that they'll embark on privately, dropping it in the ears of people. Ka a duku-duku tuloolu kono. Abdou Wilane be teŋ ne, Abdou Wilane be teŋ ne, Omar Sanyang be teŋ ne, Omar Sanyang be teŋ ne. Bari kunuŋ, i be wo kuma kuroolu meŋ fo kaŋ ali ma, kunuŋ, i maŋ ali ke annabiyomoolu ti, bari i ye ali ke waliyoolu ti. So, this is the trait of people mennu ye a loŋ ka a fo ko tooɲaa, wo mu i tanoo le ti. Fondinkewolu be jee to, National Youth President, or former National Youth President of 5 years peacekeeping. Ite le mu former National Youth President. So, wo youths ɲolu meŋ ye a loŋ ka a fo ko you led them, meŋ ye a loŋ ka a fo they had confidence in you. They trust your judgment. And they believe that you will never mislead them. They believe ka a fo ko itelu be meŋ to, i niŋ i be wo le to, Gambia ye. Please, a fo i ye ko, i bota jee to le. I ye naa, let them come back. N kana jutu moo la. They will try to resist, or i be a try la ka blockade ke ali ye. But haa, niŋ i ye blockade ke, ŋa taa i santo la, ŋa jii juuma la, and we'll get them. Yeah. So, I know, i niŋ mennu be dookuwo la nuŋ, they have enormous confidence in you, both of you. So, wo moolu, Tunkara, ali naati ɲaŋ. Mr. Wilane, i la fonko accolades ɲolu, nte be a fo la le ko Mr. Secretary General, because it's not just one Secretary General. Assistant Secretary General jaŋ, Secretary General here, Secretary General there, and very important organizations. And I know each of those organizations, you do still have some influence with some of them. And an important organization to which you belong is the Transport Union, the economy of this country. The Transport Union plays very vital role in the economy of this country, because you are engaged in the ferrying of goods from here to Fatoto, from here to Koina. And ali la union ɲiŋ, in any country, the union is one of the most powerful, because they can paralyze the economy at any time. But I know that people like you will never do anything that will lead to the paralyzing of the economy of this country. You will do everything to ensure that the economy of this country moves on. You will do everything to make sure that ka a fo ko Gambia la economy is invigorated. So you will not really be one of those people who will get involved in activities meŋ ye a loŋ ko a be bankoo ɲiŋ, a be a samba la kooma. But your union is very important, and tell your union that UDP lom patiyo ti. And we are asking for your endorsement. In fact, ali moo le endorse. It happens all over the world. Unions ɲolu to endorse party candidates, to endorse parties. And I'm sure enough can happen jaŋ to. Probably your union can start cranking about it. Bii n disturbta baake. Kaatu ŋa a kuwo, ŋa a kumboŋ-kumboŋ jaŋ ne le. Bii ŋa story moyi le about some drugs. I ye mennu muta, Senegalese authorities ɲolu ye mennu muta, and I'm told that is morphine. Morphine mu luntaŋ baa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. N ka meŋ moyi jaŋ to, cocaine, mostly cocaine, and sometimes heroin. But morphine is a stranger to this country. In fact, kabiriŋ ŋa a moyi, a ye n remind case le la, a doctor, meŋ ye a loŋ ko a was administering morphine to a la patient, fo a faata, and a la fonko, a la defense was that I was easing the passing off. Bari that shows ka a fo ko how morphine ɲiŋ, a si meŋ ke noo moo la. Why is our country being used as a transit point? Coffin, I mean, muffin maŋ a la origin soto Gambia jaŋ to. Niŋ a taata ka a fo ko jamba le mu. I se a loŋ ka a fo ko, yaa, wo, niŋ i taata maybe dulaa doolu to, i taata i ka cultivate jee to. But muffin, no. A bota mintoo le, ka naa ka duŋ Gambia jaŋ to, fo i be a bo la ka a bondi Gambia jaŋ to, ka a samba Senegal fo i be muta la jee to. Hey, ali ŋa kafu ɲoo ma. N na bankoo too be tiɲaa la. Saayiŋ niŋ Gambian taata international airport to, i be i juubee la, i be i la bagaasoolu taa la, i be a wisitee la. Because i be a jiibee la ka a fo ko fo i be niŋ drogue le be tambi kaŋ puru ka a samba dulaalu to. Let us redeem our country. Ali ŋa n na bankoo taa bandiyoolu bulu. Ŋa a dii Gambia diŋolu la. Hani Yaya Jammeh la jamaanoo la, Gambia too maŋ tiɲaa teŋ waayi. Drogue kuwo la. Siiɲaa kiliŋ wo big man fo. Bari i ye moolu moo, i ye i muta le. I ye i prosecute, i meeta jail jaŋ to. Fo janniŋ i be yamfa la i ma. Bari jaŋ, moolu be ɲiŋ kuruŋyaa ke la bankoo kaŋ. I te hani je la. You don't trace them. That is not possible. It's not because of the incompetence of the security. I don't think it is because the security are incompetent. It is on the willingness, the unwillingness on the part of those responsible. Wo le ye a kendi ɲiŋ be ke kaŋ de. Comme m be a fo la, instead of the main intelligence unit of this country, the main intelligence apparatus, the SIS, instead of i ye ɲiŋ kuu siifaalu address, what are they busy about? Trying to get people from the Barrow camp to see President Adama Barrow and try to strike a deal with them. We have been told ka a fo ko Samsudeen Sarr la taa jana, I mean, SIS Director General facilitated, that's what we read. He should be concerned about other things, not trying to get support for President Adama Barrow, not trying to use his office to get support for President Adama Barrow. Mr. Sowe, I ask you to put your men on duty so that these criminal activities that are taking place in this country can be nabbed. Yeah. If you don't, we know that you are complicit in this, because you cannot be incompetent. Allow parapatu be. Ɲiŋ kuwolu be ke kaŋ bankoo kaŋ, ali te kuu kayindi noo la jee to. But you can go on clandestinely arranging for meetings between President Barrow and people who wish to support, place their loyalty to President Adama Barrow. You can do that for whatever reason. N ɲanta ɲiŋ ne ke la ŋa ɲiŋ bankoo ŋa a taa. Otherwise, we will continue to have such public officers in our institutions who will not cease to be political, who will only be pursuing the political interests of their political masters, and that we cannot afford. We don't want that in this country. Intelligence officers, well, that's not their role. I mean, i ye a loŋ, I had at one time, wo tuma m bi naa meeting la, ŋa m bi taa Sanyang, ŋa a fo ka a fo ko, i ye meŋ plan, they went out denying it. Ntelu ŋa feŋ feŋ fo, security officer, security officer ɲiŋ bankoo kaŋ, i se a loŋ ka a fo ko wo le mu tooɲaa ti. Kaatu ko niŋ melu ka sii ka a fo, wolu le fanaŋ ka naa ka a fo n ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. You know? But you will not stop the Gambian people from liberating their country. Ali te n stop noo la de. Yaya Jammeh le maŋ ntelu stop noo jaŋ to. Sakura Katelu. It's not possible. N lafita ka kumoo baŋ meŋ na, ŋa kumandiŋ meŋ fo kabiriŋ noo kundankoolu naata, doolu ye a miira ka a fo ko m be UDP nkoolu dammaŋ ne ma. M maŋ UDP nkoolu dammaŋ fo de. N ko Gambia diŋolu bee le mu. Fitinoo, fo i be UDP le baŋ, fo i be GDC le baŋ, fo i be GMC le baŋ, whatever political party you belong to. Hani niŋ a tara i maŋ tara political party, n ko Gambia diŋ wo Gambia diŋ. Fitinoo, i ye i koo dii fitinoo la. Ko, n dunta waatoolu to meŋ ye a loŋ ka a fo ko ɲoo saba waatoo le mu. Ɲoo saboo kono, kumoolu si taa fo, melu si moolu kamfandi. Kuulu si taa ke, melu si ɲoo kamfandi, a ye taa ke n ko, ali ŋa a kata. Fitinoo, Gambia diŋ bee, moo kana soŋ fitinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Sir Dawda niŋ P.R. Njai ye a ke jaŋ to le. Any other politicians ye a ke le. Fitinoo maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Electionoo ka taa le a ye baŋ. Fitina buka jaŋ. Ko wo tumoo, UP niŋ PPP, i ka a moyi le doroŋ, PPP nkoolu be a fo la ko, ɲiŋ Japakataŋ si ruwaa, ɲiŋ Santo si ruwaa. Ko wo le moyi, UP nkoolu fanaŋ be a fo la ko Soose bii. Well, wo mu Sir Dawda ti, bari m be siyo bee le ma. Ŋa a fo ko Soose bii. NCP niŋ PPP tarata jaŋ to le, sonko nene maŋ ke, kele maŋ ke electionolu to. Muŋ ne ye a tinna ntelu la jamaanoo, n si soŋ sonkoo niŋ keloo ye ke? Wo le la Gambia diŋ bee, m be a fo la ali ye ko, ŋa n tewo siti, ka a je ka a fo ko ɲiŋ ɲoo saboo meŋ a be ke la, Gambia diŋ dammaa ne be ɲoo saba kaŋ. Gambia diŋ dammaa ne be ɲoo saba kaŋ palaasoo la, palaasoo meŋ ye a loŋ ko i bee ye a miira ka a fo ko niŋ n tarata jee to, ntelu be Gambia diŋolu nafaa la moo bee ti. Wo maŋ sii kele to, wo maŋ sii kumalu to meŋ ye a loŋ ka a fo ko a niŋ keloo muliyaata. Ŋa a fo le ko, wo meeting to ko, turiya jot na. Kuu keta jee to meŋ niŋ fitinoo muliyaata, Ala le ye jugement boŋ jee to, a maŋ tambi montoroo waati kiliŋ la. M maŋ lafi Gambia to be on the international media for the wrong reasons. N lafita le waati wo waati, niŋ Gambia la kumoo be fo la on the international media, a ye ke kuu ti, Gambiyankoolu be wasu la meŋ na. Gambiyankoolu si siko ka a fo ko, haa, ntelu la bankoo kaŋ ɲiŋ ne be ke kaŋ de. Bari kumoolu fo la meŋ ye a loŋ ka a fo ko, m be malu la ka a fo ko ɲiŋ ne be kaŋ ke n na bankoo kaŋ, m maŋ lafi wo la. Aduŋ wo doolu mu muŋ ne ti, ɲiŋ drogue kuwolu teŋ. Senegal la media ɲiŋ, i be ɲiŋ dammaa ne janjandi la bii. I be wo dammaa ne janjandi la. Niŋ i be Senegal, i mu Gambiyanoo ti, ka i kuŋ wulindi jee to, a be koleyaa la i ma le. We are not making allegations against the government. We are saying that the government should really live up to the expectation of the Gambian people. I la responsibility ɲanta i ye a taa puru Gambia ye, Gambia la toodiyaa ye. Mister Wilane, Mister Sanyang, ali abaraka baake. Ali naata ali la suwo to. Ali naata suwo to meŋ ye a loŋ ka a fo ko Gambiyankoolu, feŋ feŋ lafita buuɲaa la, i ka naa wo le to. Yoo, ntelu te tara la jaŋ to, ali te tara la jaŋ to, ali niŋ moo be ɲoo saba la, ntelu be ɲiŋ motoo taa la, walla ntelu be ɲiŋ ke la. No. You know, aduŋ we are all equal, except that n na dookuwo, wo le be moolu samba la ɲaa, wo le be moolu distinguish la. And I want to put this on record. Mori Sabally maŋ tara niŋ UDP. Up to the last presidential election, a maŋ tara UDP. After m be bo la Europe tumoo meŋ na, 2019, a maŋ tara UDP. A naata UDP, n si a fo, effectively, 2020. But 2020 and now, a ye dookuwo meŋ ke is well appreciated. Wo le ye a tinna, n ko a ye ko, is well appreciated. Wo le ye a tinna n ko a ye ko, commando, commando, let there be, let there be another operation. In the next 2 weeks, we want to see the results of the next operation. Ite ye a loŋ ne m be meŋ ma. Thank you. Abdou Wilane. Abdou Wilane and Omar, please, can you just stand there? Yes, Aji Yam, party leader said you come. Aji Yam Ndow Yabo. Party leader said, can you come closer? Senior Administrative Secretary Alhaji S. Dabo has the T-shirts there. Please, please, ali kana fenke baake wo ɲaa. Ali siloo dii ɲiŋ doo la wo le tondi, please. Yam, jegel, voilà. Yam, jegel nii. Yabo, Yabo, waaw. Voilà, aha. Ok. Abdou Wilane, Omar Sanyang have officially joined the United Democratic Party today. The presence of Aja Tuku Jallow is also noted. Party leader and Secretary General. Yam a ngi nii, ndeysaan. Deputy Party Leader Yam Secka mu ngi nii di joxe T-shirt bi Abdou Wilane. Ali buloo kosi Abdou Wilane ye. That's the United Democratic Party T-shirt for Abdou Wilane. And this is the kaala bu rafet bi. Thank you. Ali buloo kosi for Omar Sanyang. Yam, tegal ko kaala bi. Waa, lii la waay. Officially joining the United Democratic Party. Ali buloo kosi ɲiŋ fondinkee jatoolu ye. Abdou, jërëjëf, Omar Sanyang. Lii mooy nekk doomu réew bu baax. Gàcce ngalaama, commando Mamadou Sabally. Thank you very much. Your Excellency, yes, thank you, thank you. They say come, yam puusal mu jege. Ali la mooy baŋ. Aji yam kontaanuloo? Lii loo gis tey? Ah, suñ boy yaa ngi sa kanam. Suñ boy yaa ngi nii. Boy yaa ngi nii. Am nañ ndaw yi ñoo xam. Thank you. Sanyang. Am nañ 3 years, am nañ 5 years. Am nañ 3 years, am nañ 5 years. Am nañ 3 years, am nañ 5 years. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Jërëjëf Ousainou Darboe. Jërëjëf Ousainou Darboe. Thank you. Jërëjëf party leader, ndeysaan. Nit ñi bég nañ, kontaan nañ. One on one. One on one pictures, Your Excellency. Sorry, one on one pictures they would want. Yes. Abdou. Kaba Solomon. One on one pictures. Abdou. Aji am dem leen foofu. Modou Sabally. Modou Sabally. Omar, dugal leen ni. Mbokk yi, history in the making. Ndeysaan, Kamara Bah ko, ɲiŋ ne mu bulee ti, waatoo siita, i la ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti. Wallahi, niŋ i ye a miira Abdou Wilane na, i ye a miira Omar Sanyang na, ndeysaan. Fondinkee keme kemoolu le be ɲinnu kooma. Bii naata pour ka join United Democratic Party officially. Abdou, lii ak mbégte la. Ndeysaan, Gambia kontaan nañ. Thank you very much. Lii mooy loo xam ne, Alhaji Ousainou, yam li ngeen liggéey moo nekk nii. Tey family 5 years a ngi nii, family 3 years. Waaye li gën a rafet mooy Omar Sanyang mooy national president of that organisation. Abdou Wilane mu nekk secretary general. Tey gaa yi ñëw bokk United Democratic Party. National president yaa ngi nii, deputy party leader yaa ngi nii, secretary general yaa ngi nii. Tuku Jallow a ngi seetaan. Ndeysaan, Honorable Sidat Jobe. Ndeysaan, ñëpp a, Babolon Singhateh, ñëpp a fi nekk. PRO Old Badibu, Almami Jaiteh, ñëpp a ngi fii. Ndeysaan, the ambassador, His Excellency Honorable Sidat Jobe. I know Honorable Lamin Mass, Regional Campaign Manager, mu ngi seetaan. Am nañ the Administrative Secretary, Admin Secretary North Bank, Mamadou Mar, moom tam ñëw na. Deputy Chairman Badiane Camara, Badiane a ngi fii. Ndeysaan, tey réew mi yëpp bég nañ. Alhaji Ousainou, réew mi kontaan nañ. Gambia kontaan nañ. Karafa Sonko, National Campaign Manager, kontaan na. Bojang Sankaranka, Lamenkoolu bee bi jaŋ, ndeysaan. Bakary Bojang, lii ak mbégte la. Regional Campaign Manager, I know today you are very happy, kontaan to be back. Old Badibu Group, ML Diba. Ndeysaan, ali la dookuwo ɲiiɲaata, wo le mu tooɲaa ti. Thank you very much. Thank you. Ceremony is over. Naam? Michael ye mu ne moo faa? Baadiŋolu, ali ye a je le, yiriwaa miŋ keta jaŋ bii. Okay, assalamu alaikum. Sorry, ali ka domandiŋ, ali ka domandiŋ. Moolu, a ka moolu. Assalamu alaikum. 5 years, Barrow for 5 years. M bee ŋa a kalamuta ko bii m be meeting meŋ to, m be wo le kunna jaŋ bii. Alhamdulillah. Na Alpha ye a fo ɲaameŋ, ɲinnu mu tooɲaa ti, ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ye Gambia le je. Kele te i niŋ 3 years teema, kele te i niŋ Gambia diŋ teema. Aduŋ i ye meŋ fo, ɲinnu mu tooɲaa ti, i maŋ lafi noo i ye ke. Because 3 years o ɲiŋ biriŋ a be wuli kaŋ, itelu wulita puru ka Barrow faasaa puru a ye taa sanji 5 la. Ntolu fanalu ko a si ke noo laahidi tiɲaa ɲiŋ 3 years o ɲiŋ, niŋ a tambita a la, comme Mamadou Sabally ye a fo ɲaameŋ, a si ke noo a be feŋ ne nooma la meŋ te ntolu nafaa la. M bee ŋa a je le biriŋ a taata ko a ko 15 years, Barrow for 15 years, ɲinnu ye a je ko woto nafaa te jee koteke puru i ye Barrow faasaa. Woto executive members olu mennu ye a loŋ ko wolu le mu 3 years o ti, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le mu 5 years o ti, n fele m be buloo dii la ɲoo la, kuu wo kuu te n teema bii, alhamdulillahi rabbil alamin. Ala baraka, ala baraka. N ko nte busa jaŋ, ali m busa. Wilan. Ma ne, Ana Njaay, na taxaw. Ok. Abdou, Wilan. Because man maa ci caméra bi, so duma mën a am, so gars yi ma jël. Yeah. Ñoo nekkoon si radio bi. We so proud of you guys. You guys did well. Oh boy, i la mobile o. I ye feŋ ko, i ye kiloo tu. Dindiŋo ɲiŋ ɲiŋ be sifa ke la de. Wo le koy de. Baadiŋolu. Assalamu alaikum. Nakewa. Na. Kamara b'a ko. Waatoo siita. Waatoo siita. Waatoo siita. A siita le, a siita le. Kamara ba. Naam. Ye, na. Kontaan de. Ye. Moro, bari ye moro ɲaada boli he. Kaatu maalu be maalu je, so maalu ɲaada boli. Yeah. Yeah. Seku, a baraka. Naam. Nto ɲaa le be a la. Ɲaa le be a la. Wo le ye kumoo jandi bari biduŋ. 3 years, yo, na. Yeah, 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 yeah. Ɲiŋ ne flag o protect. Naam. Naam. Already. Yeah, already. Alhamdulillah. Kabiriŋ? Haa. M maŋ a moyi le warante fe, bari saayiŋ. No. Yeah? Did you count the money? No, I have not. It's okay. 1300 for the two. It's okay. Yes. That my sukuru is there, I know. I la feŋ be ɲiiɲaariŋ. I be heesa la saayiŋ. But like, feŋo muŋ na? My. Assalamu alaikum. Naam. Waatoo siita. Waatoo siita le. Naam. Haa. Ɲiŋ maŋ ɲiŋ doolu soto noo. Yeah, assalamu alaikum. HE, m be kontoŋ na, ŋa a je i fanaŋ be siiriŋ high table o to. Bari i maŋ diyaamu ɲaa wo ɲaandiŋ, bari bituŋ ɲiŋ move ɲiŋ, ite ye a miira ko a be UDP samba la mintoo le? Aniŋ a ye muŋ ne yitandi? Ɲiŋ move ye meŋ yitandi, wo le mu ko m be futa kaŋ electiono to. Moo bee ye a loŋ bii, hani mennu ye i faŋ neenee, ko Barrow ye moolu disappoint baake. Kaatuŋ ɲiŋ transitiono, a ɲanta a tinna le nuŋ bii, ŋa n na constitutiono soto, ŋa n na institutionolu ŋa i bee protect, n na soldaaroolu ŋa i work out in such a way, n si count on them. Bari bii, Barrow lafita moolu ye electionoo dii a la. Wo koolaa ate, a be jikiriŋ banta la bantoo la puru ye a kanta. Ŋa a miira a ye time jamaa le waste. Bari nte maŋ a blame kaatu meŋ keta Barrow la, wo le mu ko, moo jamaa le be a daa la. Ndeysaan, i ye a siirandi ka a fo a ye i be winiroo ke la, bari ite le be siiriŋ jee. Bari itolu faŋo ye a loŋ ne ko Barrow te Gambia samba noo la. A ɲanta a samba la nuŋ ɲaameŋ, a si karaŋ, waraŋ a ye kuwolu accept. Biriŋ nte ye a je bari Barrow ka bori Assemblée nationale o la, a ka bori depitewolu la, ŋa a loŋ a te a faŋ bulu kotenke. I ye moo doo taa meŋ ye a loŋ a be ɲiŋ partiyo to, n ka a fo a ye Dembo by force. Dembo by force, m maŋ a loŋ i ye a dundi muŋ ne kono. Fo saayiŋ a keta Dembo by fear le ti. Meŋ ka a samba bii, a be silariŋ, a be jarajarariŋ doroŋ. Nte teerimaa lom, n be duwaa la Dembo ye. A ye bo Dembo by force yaa to, a ye bo Dembo by fear yaa to, a ye muru a la Dembo by force to. Gambiyanoolu ye a respect. Ɲiŋ saŋolu meŋ bee a be keloo la UDP ye, i ye a too fo daa wo daa, moolu ye a loŋ ko jata baa lom. Bari bii a felentiŋ, i ye a ke Dembo by fear ti. Nte de m be duwaa la, anduŋ n lafita moo bee ye duwaa a ye, a ye bo ɲiŋ kono. Anduŋ hani bii a maŋ tarde, niŋ bii a ye miira meŋ be naa ke la December on the 5th, ɲiŋ ti jee kotenke. A ye meŋ bee dookuu, wo bee ye tiɲaa a bulu. A te a kuŋo wulindi noo la santo kotenke. Nte maŋ wo wish a ye. N lafita meŋ fo la ali ye, wo lom ko, biriŋ Ousainou Darboe be foreign minister yaa la, Sanneh be finance. N taata Tubaabuduu, 1 billion 700 million, i ye wo le dii moolu la. Biriŋ a naata a kumaaseta, a maŋ 1.5 million faŋo use wo kodoo to, kaatu niŋ i be wo ɲininkaa la nuŋ. Niŋ a tara bii, a ko nuŋ a lafita 10 million boroo la, a lafita developmentolu la, a ye a bee work out, teŋ bii n na lopitaanoo feŋ ne te manke la jee. Bari biriŋ tubaaboolu ye a je doroŋ, a kumaaseta ɲiŋ moto saŋolu niŋ feŋolu bee la, a banta. I ye i la kodoo muta, a fele Gambia be meŋ kono, bii n na depitewolu meŋ ka i sisoo kosi ka a fo we are independent and sovereign, i be i faŋ neenee la. Bankoo meŋ maŋ constitutiono soto, bankoo meŋ faŋo la soldaaroolu te a kanta noo la, bankoo meŋ ye a loŋ foreigners le be laariŋ a kaŋ, wo nte bankoo independent riŋo ti. Ŋa Gambiyanoolu jayi, kaatu Gambiyanoolu mu foroo le ti. Niŋ wo nte nuŋ, meŋ keta jaŋ, a be tumult baa le dii la. Bari i la patience o kono, wo be a tinna le, very soon, December karoo, UDP be gaɲeroo ke la. UDP be a tanna Tubaabuduu aniŋ duniyaa bankoolu bee ye, duniyaa bankoolu bee ye Gambia respect. I si a je n si muru kotenke. Gambia too ye respect. Gambia diyaamuta daa wo daa, moolu si a loŋ ko ɲiŋ mu foro bankoo le ti, ɲiŋ mu serious bankoo le ti, anduŋ a la moolu lafita development. Ŋa faamu kabiriŋ waati muŋ na i ye constitutiono reject from the National Assembly, i ye kacaa soto nuŋ with Lamin Njie, meŋ ye a loŋ ko nte faŋo ŋa a follow. Bari wo kacaa ɲiŋ kono, i ye konotodiyaa doo ki jee, ka a yitandi ko a maŋ ɲaŋ na soŋ na nuŋ wo ambassador foreign-olu munnu bi jaŋ, a ye wolu bayi. I ko bari a bi naa dankuŋ na wolu ma le, a bi naa soŋ na wolu ma le, bari a maŋ ɲaŋ na a ke la le faŋ. N naata a je, constitution i lafita ka a murundi naŋ because of some pressure. I ye wo loŋ ɲaadii le? A loŋ because ate a ye kuwolu maa daameŋ, a maŋ ɲaŋ na a ke la. Anduŋ ɲinnu, wolu lem all the time i be comic joo kaŋ nuŋ. Wo koolaa, ate naa ko a maŋ lafi ka wolu je. A ye a faŋ soo muroo la. A ye a faŋ soo muroo la, wo sooroo, wo mu le ye a tinna fo a ye muru i kaŋ. Bari saayiŋ i faata a la le. Anduŋ respecto, wo le ye a tinna i be deeriŋ, i be a juubee kaŋ. I be a juubee kaŋ kaatuŋ ate le be siiriŋ. Anduŋ Gambia moolu mu constitutional people le ti. Wo le ye a tinna m be siiriŋ Baaba Dunkaŋ, December karoo, a be a ke la, bari a ye moolu tardendi baake. Niŋ a ye a tara nuŋ baloo ka jara jara, a ye a miira a ye ɲiŋ 100 and something million meŋ ke constitution o to. Ite ye 3 years dii i la. I ko i lafita 5 years. I ye 5 years soto. Moo te feŋ fo la nuŋ, niŋ i ye another 5 years soto. Bari i be laariŋ i faŋ na to such an extent, i be i puuse la, i ko i ye 15 years ɲininkaa. Wo le ye a tinna bawo ɲiŋ 5 years i ko i ye meŋ be bo la jee, i ko i te soŋ na wo la. Wallahi, Yaa Neene, nte bala faata le. Bala faata a ye, anduŋ m maŋ lafi a ye duŋ a very funny position to. Kaatuŋ on the 5th, niŋ a maŋ ke president kotenke, a be a je la ɲiŋ moolu meŋ bee be around him, i bee be ite yeemaŋ na. I be ate kiliŋ tu la. One, i te a muta la moo ti kotenke meŋ ye laahiidoo soto. Two, a be very lonely la. Three, i be kisikisiroolu ke la. Anduŋ kuu jamaalu be jee la, meŋ ye a loŋ ko ate maŋ a ke doroŋ, ate doroŋ maŋ a ke, bari a ye a too tiɲaa. Bii, a si a noo le, a ye resign. Nte be meŋ fo la a ye, niŋ a ye a faŋ kanu, a ye wo le soto against himself. A ye a faŋ yaamari ko, nte de Barrow, m be a decide la le ko, ɲiŋ noise-o meŋ be around me, ko saayiŋ faŋo felenti m be sila kaŋ, ko tombiŋ nte ɲiŋ election-o win na, anduŋ faa le fisayaata n ye. N lafita n na laahiidoo le dii la Gambiyanoolu la. N te loo la ɲiŋ election-o to, m be n faŋ organize la, m be n na patiyo organize la, niŋ n na motoolu, niŋ n na moolu. Ŋa a juubee moolu mennu be ke la foroo ti, i ye naa i ye loo n fee, n si n na patiyo dadaa. Sanji 5 ɲaato, niŋ a tara hani bii politikoo le diyaata n ye, n si n faŋ train, n si a kata. Wo si a tinna moo te a fo la n ye koteŋ ko i maŋ laahiidoo soto. Wo si a tinna malu baa meŋ ɲanta boyi la n kaŋ, wo te feŋ ke la. Ɲiŋ duu saanoo, a ka munta ko duwoo meŋ be saa nooma. Saa be taa kaŋ, duwoo be a kooma. On the 5th of December, niŋ resultolu fintita fo Barrow luusita, saa be a kuŋo tourner la, anduŋ a be duwoo kunuŋ na. Duu saanoo te value soto la kotenke, kaatu ate faŋo ye a loŋ ko a ka meŋ bee fo, hani kuma kiliŋ a maŋ laa a la. Bari i ye Barrow la brain le muta i buloo kono. Anduŋ i ka a fo, tubaaboolu ka a fo meŋ ye, let us enjoy it as long as it lasts. Haa? Ŋa a bii, ŋa a bii, ŋa a bii, luŋo meŋ a banta, wo si a tara ntolu ye n na buntuŋo loŋ. Wo doroŋ ne ye a tinna a be jee, bari i ka meŋ bee fo a ye, i maŋ laa a la. I maŋ laa a la, i be a neenee kaŋ, a tambita neeneeroo la faŋ. A be i le buloo le kono, i ye a la laahiidoo bondi, i ye a la respectability bondi. Saayiŋ faŋ ali ye a je le niŋ a be tambi la, moo buka attention pay. Ali ŋa duwaa doroŋ, anduŋ wo le ye a tinna m jusulaata ko UDP moolu bee be a fo ko, ali ŋa n na kampaaɲoo ke. Provocation o, n kana n dankuŋ wo la. Ali ŋa balaŋ koteŋ ka nendiroolu la. I mu parti baa le ti. Moo meŋ ka nendiroo ke, a ka a ke weakness le to. Anduŋ ɲiŋ weakness, a maŋ ke parti la simboloo ti. Ali ŋa a kata ŋa futa December kono with dignity, ŋa peace soto n na bankoo kaŋ, ŋa transitionoo ke quickly, ŋa taama ka n na constitutionoo soto, ka n na army o reorganize, ka n na medical services olu bee reorganize. Anduŋ niŋ ŋa Europe face kotenke, immediately, Sanneh aniŋ Darboe, itolu le taamata dulaalu bee to, a kodoo be laariŋ jee. Wo miliyoŋolu to niŋ ko nuŋ, niŋ a ye a tara Barrow ko le nuŋ, a lafita 50 million le la nuŋ, puru ka lopitaanoo dadaa, ka booroolu saŋ, ka masinoolu saŋ, a bee be safeeriŋ, nukuru nakari maŋ duŋ jee. Moolu be moolu respect la. Wo respectability lafita Gambiyanoolu bee ye a dii i faŋo la. Niŋ i ye moo saŋ, I ye 25 dalasi wala 50,000 dalasi dii ite la, i ye ite saŋ. I ɲanta i kuŋo jimi la le. Kaatu ite, i maŋ dookuu i la bankoo ye kotenke. I dookuuta i la poosoo le ye. Niŋ wo naata ke, wo maarii meŋ ye ite saŋ, n ka a fo i ye ko, hani respect kiliŋ a te a soto la i ye, anduŋ ali bee saba la, i niŋ a bee be boyi la maloo kono, anduŋ wo, ali ŋa a kata, ŋa n na foroyaa kunuŋ, ŋa loo, ŋa a juubee ko, Gambiyanoolu, generationolu meŋ ɲanta naa la, ŋa i bee maakoyi. Gambiya bii, a si pooroo soto Afrika to meŋ ye a loŋ ko, ate le wara la pooroolu bee ti. Kaatuŋ Gambiya niŋ i ye a je a be existing, tubaaboolu ye a create le doroŋ because a la jiyo, a la baajiyo. Wo le ye a tinna automatically biriŋ n naata independence la, Gambia biriŋ naata keta independence ti, Gambia keta boko Afrika la supermarket. Mali a ye moolu approach puru ka a fo ko i lafita i la marchandise-o ka tambi niŋ Gambia la. Wo meŋ be a ke la, i be a je la ko kuluŋolu niŋ i naata jaŋ, i ye marchandise-olu jindi. Muŋ ne ye a tinna m be jutu naŋ faŋ na? N si railway line-o dadaa noo a ye taa fo Koungheul. Ka bo Kawur Kooma ka taa fo Koungheul. Wo be Mali la marchandise-o bee le dundi la. Wo koolaa wo be connect la Bamako la. Bamako be connect niŋ Burkina Faso la, Côte d'Ivoire. I si a je Afrika saa la railway system, anduŋ a bundaa mu Gambia le ti. Because Gambia is the most commercial point in West Africa. Wo le ye independence la koolaa, moo wuli jolu le ka bo nuŋ Senegal ka naa i la marchandise-olu saŋ jaŋ. N kana jutu n faŋ na, ŋa n kuŋolu selendi santo, ŋa paree puru ka a je ko ŋa Gambia la dignity dii a la. A ye ke banku dooyaariŋo ti, bari a ye ke commercial and political center ti. I be moolu respect la n na dignity to. N ka ali a je le, biriŋ keloo be keriŋ Guinée Bissau, Gambia, ate ye keloo stop. Ate le ye keloo stop. Wo ye a tara Guinée Conakry niŋ Senegal bee ye i la army kii jee. Ntolu taata ŋa a kata fo Mané niŋ Vieira kaccaata. Fo ŋa wo stop. Meŋ naata ke woto, Gambia wo ye a tara a bota jee, bari bankundiŋ te Gambia ti. Ali n kana jutu n faŋ na, anduŋ ŋa kuu jamaa le soto. Ali ye a loŋ ko gas be jaŋ bii. Ali ye a loŋ ko petrol be jaŋ bii. Once wo keta, fo ŋa commencé n na petrol niŋ n na gas ɲolu maa la, electricity te baŋ na bankoo kaŋ. Niŋ electricity maŋ baŋ na bankoo kaŋ, industries ɲolu bee le be bori la naŋ ka naa jaŋ puru ŋa investment. Dookuu be soto la moolu ye. Baadiŋo, ali ŋa a loŋ ko Gambia la population o is half the population of Dakar. Dakar is 4 million inhabitants, Gambia is 2 million. Ka wo banku siifaa develop, a depend on the know-how. The unfortunate thing is, Barrow a maŋ a loŋ a ɲanta mennu ke la, mennu be around him, i maŋ wo hammoo soto. Anduŋ i ye a loŋ the best way i si tuluŋ noo bankoo la kodoo la, wo le mu ka ate misinform, a ye a miira ko i be a maakoyi kaŋ, bari feŋ ne maŋ move. Niŋ Barrow wulita a ko a be taa petrol station o niŋ university juubee la. Muŋ ne ye a tinna a ɲinata ko a ye taa lopitaanoolu juubee? A faŋo ye taa prisonolu juubee. A faŋo ye taa dulaa doolu juubee. A ye marsewolu juubee. A ye taa n na baadaa la, a ye a jiibee meŋ be keriŋ. Gambia, i ka a fo a ye ne nuŋ the smiling coast. Bicoolu bee be seneyaariŋ. Tubaaboolu be naa kaŋ. Niŋ ɲiŋ COVID taata, tubaabu jumaa le be lafita taa la Saaɲaŋ bicoo to aniŋ wo sunkaŋo meŋ be jee? So a felentiŋ, from the smiling coast, we have become the stinking and smelling coast of Africa. Ali ŋa a kata ŋa wo bondi jee, anduŋ the earlier ŋa wo bondi jee, the better. Thank you. Doctor, i ye kuma jamaa le fo jaŋ. Aniŋ i ye kuwolu mennu fo jaŋ, ntolu ye a je le ko bankoolu ka taa noo wo le ɲaama. So, Doctor, atolu be pareeriŋ ka a je ko, niŋ UDP mansakundaa naata, ali be ali buloo kafu la Honorable Lawyer Ousainou Darboe ma le, ka a je ko Gambia ye futa bii m be meŋ kono. Of course, m be wo le ke la, anduŋ ŋa a miira ko, Moo bee la fenkoo le, moo bee la responsibility. M be daameŋ bii, m be flood kaŋ ne. M be flood kaŋ ne. Bankoo jiibee a be looriŋ. Moolu maŋ moo wo moo maakoyi, haa? Puru i ye moolu meŋ ɲanta n na dindiŋolu la karaŋo and everything, haa? I maŋ wo ke. So fo ntolu bee, n si a arrange niŋ bantala bankoolu puru ka Gambia la fenkoo dii la. Naa ŋa example o dii. Sanji 9 Gambia be a kata kaŋ puru ka ke part of francophonie ti. Francophonie, a maŋ a fo ko n keta le ko Senegal ɲolu niŋ francophone bankoolu. No, wo mu institution o le ti. Biriŋ Gambia be duŋ na jee, i balanta Saudi Arabia la. Saudi Arabia has to apply again. Bari wo advantage o meŋ dii moolu la, ali ye a je wo waatoo, every time Faransinkoolu be naa jaŋ. Ntolu maŋ ke naive people ti. Angleterre, Europe, aniŋ banku doolu, Asia, niŋ lafiroo wolu bee le ye moolu respect nuŋ. Wo tumoo niŋ n diyaamuta United Nations and Security Council, i ka n lamoyi. Ntolu le ye a tinna Libya la moolu, i maŋ i samba kiitiyo la America wala Angleterre. Ntolu le ye proposal dii ko le try in a third country. Ŋa kuu jamaalu le soto. Karannaalu te baŋ na jaŋ, bari m bee ɲanta focus la. Ali ka meŋ moyi every time. Ali ŋa ke kiliŋ ti, ali ŋa unite. Gambian kiliŋ te jaŋ meŋ be a fo la hani n ka nte unite. Bari m buka never the first step taa puru ka wo ke. Niŋ i ko ali ŋa unite, fo i ye move. Biriŋ i ko ali ŋa unite puru ka coalition government ke, puru ka Yaya Jammeh bondi jaŋ, i unite ta, a naata, then ɲiŋ moo, a ye moolu disappoint. A ye a taa a faŋ bulu, hani bii nte maŋ a understand, courage jumaa le ye Barrow poussé. Not only a maŋ ntolu maakoyi puru ka ɲiŋ interim period soto, puru ka n na institutionolu bambandi. Bari a ye a miira ko ate faŋo le lafita sii la puru sanji 15. Ŋa a fo kotenke, duŋ m be a repeat la, m balafaata a ye. M maŋ lafi a ye tardé. Ɲiŋ ne mu a la opportunity ti. Hani i be wuuri kaŋ tuloo le kono, i be meŋ wo meŋ fo la a ye, a fo ko nte le be a decide la n faŋo ye. N lafita laahidoo dii la bankoo la kotenke, nte te loo la ɲiŋ election o. Niŋ a ye wo ke, a be a faŋ samba la santo. Anduŋ niŋ a pareeta duŋ na politikoo to, a si sanji 5 soto a be kuwolu study la ɲaameŋ, a be a faŋ organize la ɲaameŋ. Wo koolaa a be a je la jumaa ɲoŋ loŋ foroo ti a la patiyo ti. Then, in 5 years, niŋ a ko a lafita loo la, moo te a bali la a la. Bari, niŋ a ko a be taa la, a be loo la, a be a faŋ tiɲaa la. Moolu mennu be a poussé kaŋ, i te feŋ ke noo la a ye, wo si a tara a ye bankoo tardendi. Moo jumaa lemu duniyaa kono, a be lafi la ka a fo Gambian moolu ye ko, ali kartoo fayi n ye. Wo koolaa i ko a ye ko, niŋ ali ye kartoo fayi n ye, nte de m maŋ laa n na soldaaroo, n lafita Senegal niŋ Afrika bankoolu le ye. I la independence o le, i la foroyaa le. Is it not about time puru ka a je ko ka i faŋ dalindi i la mansa, i la soojaroolu la, i la polisoo la, ka i faŋ dalindi wo la, fo president si wo ke noo le baŋ ka taa i la installation to ka i visit? A kuwo tardeta. Niŋ a ye a tara Barrow bii, nte le ye a fo i ye, i ye a je mansa a ye sembe baa le soto. Niŋ i ye a je nuŋ soldaaroolu at some point faŋ, i bee be Yaya Jammeh kooma nuŋ. Perhaps ate faŋo mu militairoo le ti nuŋ. Any civilian, a te wo ke noo la ka army control nuŋ, because Yaya Jammeh a ko taata. Soldaaroolu be tranquille, i be i la dulaa to. Niŋ a tara right from the start, Barrow taata nuŋ army to, aniŋ soldaaroolu ye diyaamu, a ye confidence dii i la. Nte le ye a fo i ye ko wo soldaaroolu, wolu le nationalistic ta ite niŋ nte ti. Ite niŋ i taata i be dookuwo ɲiniŋ na, i lafita i la contribution o dii la bankoo la. I ye kumoo moyi, i be wo le ke kaŋ puru i ye i la life spend la, puru i ye i la bankoo fenke, i ye i kaŋo sinti santo. I ye a loŋ ko i be looriŋ i la bankoo ye ne, komi ka taa Darafuri, ka taa ɲiŋ banku doolu meŋ to, mennu ye i respect jee. Niŋ i ye wo ke nuŋ, niŋ i ye wo ke nuŋ, teŋ nuŋ bii n na army bi jee, kaatuŋ i maŋ lafi feŋ ne ke la meŋ be negative bi. Niŋ a tara bandit army wo loŋ, teŋ nuŋ maakaŋolu sotota bankoo kaŋ, bari i ye i la foroyaalu muta, i siita. Muŋ ne si moo kamfandi noo a ye i malundi, fo i ka wandi bankoolu la soldaaroo je ite faŋo la bankoo kaŋ? I la moolu maŋ laa i la walla i la president maŋ laa i la. So ali m bee ye a kata, anduŋ m be meŋ ke la, m be meŋ fo la. Niŋ m pareeta, niŋ ŋa wo commencé, Ala le ye a loŋ ko Gambia. So, a ko, doctor, ite be Gambiyankoolu jikindi kaŋ ko leadership suulata wo le la, ɲaatonka kendoo. Niŋ n na ɲaatonka kendoo soto doroŋ, duniyaa kono, duniyaa mansoolu, duniyaa bankoolu, i ye hamoo soto le pour ka Gambia. Audit department ɲolu be ɲininkaaroo ke la, bari moo buka a check. Saayiŋ moolu be moolu la jakaraŋ, kodoolu be suuɲaa la, anduŋ moo te feŋ fo la. So n lafita meŋ na doroŋ, wo lemu ka very good leadership soto, enlightened leadership, ŋa institution betoolu soto, ɲiŋ institutional betoolu, i ye planificationolu ke, ka a jiibee n na pooroo, muŋ ne ye a tinna m be a transform la a ye ke pooroo ti for the whole of West Africa. Ŋa railway line soto jaŋ. Boko nuŋ to, 80 something percent of the goods that came to the Gambia were exported into other countries. Now, if we expand our port so that when ships come, they spend only 1 or 2 days to unload. Mali, Burkina Faso, all of them. And we will link it with railways. Why? Let us be ambitious. Let us be ambitious that we can build up an infrastructure of communication and commerce that will stem from the Gambia, and it will become an international port for West Africa. Thank you very much. M baadiŋolu, wo le mu Honorable Sidat Jobe ti, ali be a kalamuta ɲaamiŋ, moo le meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke Gambia ye, kabiriŋ Jawara jamaanoo fo Yaya Jammeh jamaanoo fo bii ɲiŋ Barrow jamaanoo a ye dookuwo ke a kono. A la hamoo be mu meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko ka a je ko Gambia kendoo ye soto, ali ye a moyi le a ye kuma ɲimmaalu mennu fo jaŋ. Kabiriŋ na commerce la karoo le baŋ, na pooroo la karoo le baŋ, na security la karoo le baŋ. A ye diyaamoolu mennu ke, diyaamoolu le mennu ye a loŋ ko a ye a bondi a sondomoo kono, a ye a bondi from the deep of his heart pour ka a muta ka a dii Gambiyankoolu la. A be Gambiyankoolu bee laamaniyandi la ko, niŋ a bota Ala bala, inshallah, on the 4th of December, niŋ a Gambiyankoolu ye kartoo fayi i ye a dii lawyer Honorable Ousainou Darboe la, ɲiŋ bankoo ɲiŋ, a be jikiri la ko ɲiŋ bankoo ɲiŋ be bo la le, bayiri ate le niŋ lawyer Darboe keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, itolu le ye duniyaa yaayi nuŋ, ka moolu, ka Europeanolu kalamutandi, ka a fo i ye ko, pour i ye Gambia maakoyi, tuma la meŋ ye a loŋ ko Gambia be suulariŋ maakoyiroo la. Anduŋ hani saayiŋ, a ye Gambiyankoolu laamaniyandi ko, tubaaboolu ye wo kodoolu meŋ soto, international organisationolu ye wo laayidoo meŋ dii Gambia la, hani saayiŋ i be paree le ka wo laayidoo ɲiŋ timmandi. Bari n suulata meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, ɲaatonka kendoo, pour ka a je ko Barrow ka wo kodoo meŋ fo, ka a fo ko aniŋ ɲinoolu faŋolu be a soto la le. Wo ɲinoo ɲiŋ pour a ye naa noo. Wo kodoo pour a ye naa noo doroŋ, ɲaatonka kendoo m be wo le la. Anduŋ, on the 4th of December, m be a fo la Gambiyankoolu ye ko, ali kartoo fayi Your Excellency, Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. We Darboe on the 4th of December. Anduŋ kana ɲina kuu kiliŋ doroŋ na. Wo lemu ŋa baajiyo meŋ soto a ɲoŋ te Afrika baŋo to. Kanta dele doroŋ mu baajiyo ti, meŋ ye a loŋ 300 kilometers. Kuluŋ baalu si bori a kaŋ. Jiyo meŋ bi jee, niŋ ŋa irrigationo ke, n si bankoo la konotoo bee ke kunkoolu ti. Not only m be n faŋo la maanoolu niŋ n na daafeŋ feŋolu bee feed la, bari n si West Africa aniŋ Africa banku doolu bee n si i feed noo. Yeah, thank you very much. Ala baraka, baadiŋo. Thank you. Thank you. Thank you. And then, what's your name again? Sirifo Sonko. Sirifo Sonko, okay. Kamara Bako, Bakar Kamara. Bakar Kamara, okay. Yes, thank you. Thank you. But